ngaji berapa bulan, itu udah berani berfatwa haram cium tangan orang tua. Kacau nggak tuh? Ya, ini kekacauan akibat al-iqdam alal ifta' bi ghairi ta'hil wa nizam. Ada tadi cerita ya, baru ngaji udah berani bilang haram cium tangan orang tua. Jadi anak-anak muda baru ngaji berapa bulan itu udah berani berfatwa. Kacau nggak tuh? Ya, ini kekacauan akibat al-iqdam alal ifta' bi ghairi ta'hil wa nizam. Ya, karena berfatwa tanpa kesiapan kematangan. Apa kata si ustadz dulu ya? Mengatakan Sayyidina terhadap Muhammad sama dengan merendahkan Nabi Muhammad. Walaupun kemudian dia revisi, alhamdulillah kita apresiasi dia. Antum mau merevisi, top. Tapi habis itu ngomong apa lagi? Takbilul yad nisfus sujud, mencium tangan separuh sujud. Loh, itu hadis dari mana, bro? Ya, hadis mana yang begitu? Kita bisa buka kutubus sittah, ya, dalam kitab-kitab hadis bahwa orang-orang Yahudi ketika datang ke Nabi masuk Islam cium tangan dan kaki Nabi. Ali bin Abi Thalib mencium salah satu tangan dan kaki pamannya, Al-Abbas. Cium tangan dan kakinya. Seandainya mencium kaki adalah bagian dari sujud syirik, tentulah Nabi orang yang membiarkan syirik pertama kali. Lalu kenapa ada di Sahih Bukhari itu, Sahih Muslim tentang cium tangan itu? Kira-kira gimana, Pak? Nggak mikir dia, ya? Bertabarruk musyrik, haram hukumnya. Apa arti tabarruk, Pak? Mengambil berkah. Ngambil berkah itu beda dengan menyembah. Mengambil berkah dengan, misalnya kita datang ke orang alim, ambil berkah minta didoain air, ya. Bahkan kalau ada kuburan orang soleh, kita ngambil berkah dengan berdoa di sana. Berdoa meminta kepada Allah, itu boleh. Mintanya tetap kepada Allah. Mereka suuzon, dikira kita minta ke yang dalam kubur. Hati-hati, antum jangan suuzon. Kita kasih tahu, kami nyembah kubur nggak pernah. Kami minta ke ahli kubur nggak pernah. Orang tawasul itu bukan minta ke orang dalam kubur. Orang tawasul itu minta kepada Allah, nyebut kekasih Allah. Itu aja bedanya. Mereka kan imannya tinggi-tinggi, jadi nggak perlu nyebut-nyebut kekasih Allah ya, langsung nggak apa-apa juga. Kan tawasul pilihan, bukan wajib. Kita kan imannya rendah-rendah, Pak, ya. Baik. Jadi mereka agak alergi dengan kata ngambil berkah gitu. Ini agak lucu. Jadi dianggaplah ngambil berkah itu bagian dari syirik. Nah, padahal Imam Ahmad ngambil berkah dari seorang ahli sufi di zamannya. Al-Haris Al-Muhasibi dan beberapa orang lain ngambil berkah, cuma jubahnya ditempelin dikit. Bahkan beliau bagi-bagi berkah. Ada orang datang bawa putrinya kesurupan, tapi putrinya di rumah ya. Orang datang mengatakan, wahai Tuan Imam, anakku, putriku sering kesurupan. Beliau ambil sendalnya nih, ya pukulin pelan-pelan di kepalanya. Jangan plok gitu juga ya. Gimana? Sembuh, Pak. Itu bagi keberkahan Imam Ahmad loh. Sayyidatuna Aisyah ketika beliau hendak wafat berpesan, rambut Nabi tolong ditaruh di kafanku. Kalau ada rambut Nabi di kafan, berani nggak malaikat munkar nakir nanya Aisyah? Nggak berani, Pak. Tercium bau Nabi, mereka langsung kabur lah kira-kira ya. Oh, selesai tugasku, pergi ya gitu. Ya. Apalagi Imam Ahmad ngambil berkah dari rambut Nabi. Gimana? Jadi Imam Ahmad ini tunjukin prakteknya, Pak, ya. Beliau lagi sakit demam. Rambut Nabi dicelupin, beliau baca salawat, menumpahkan kerinduannya kepada Nabi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, atau Allahumma sholli ala Muhammad, apapun lafaznya, lafaz rindu. Ya Allah, sampaikan rinduku kepada Nabi Muhammad. Ya Allah, sampaikan salamku ke Nabi Muhammad. Bergetar dia bersalawat. Habis itu dia minum, sembuh.
Imam Ahmad ngambil berkah. Sahabat Nabi itu bekas wudhu Nabi kan wudhu itu ditampung di bawah. Dulu kan belum ada keran. Itu bekas wudhunya diperebutkan orang. Kadu ayyaqtatilu. Mereka hampir terbunuh. Begitu bahasa lebaynya dalam riwayat Imam Bukhari. Seandainya ngambil berkah itu syirik, bagian dari yang haram, maka sahabat Nabi orang yang pertama melakukan syirik karena ngambil berkah. Nabi orang pertama yang mengajarkan kesyirikan karena membiarkan itu. Ditanggapin sama mereka, Pak. Apa tanggapannya? Itu kan khusus buat Nabi. Serius khusus buat Nabi? Hah? Emang begitu dalilnya? Enggak kok. Seorang sahabat ditemui oleh seorang tabi'in. Apa kata tabi'in ini? Wahai sahabat Rasulullah, mana mata yang dengan matamu engkau memandang Rasulullah? Lalu dikatakan, nih mataku. Minta izin, tolong aku ingin ngambil berkah mencium mata itu. Dicium matanya. Bukan homreng itu, bukan. Ya, ada sahabat yang makan darahnya Nabi. Apa kata murid-muridnya tabi'in? Wahai sahabat yang pernah diludahi Nabi, ya, yang pernah makan sesuatu dari tubuh aku, mencium air lidahmu atau engkau ludahi saya. Ada itu, ya. Ngambil berkah nggak? Ngambil berkah. Cuma air ludah saya nggak seberkah itu, Pak, ya. Nggak usah ngambil dari saya lah, ya. Belum nyampe makomnya, ya. Paling bau jengkol sama pete, ya. Taib. Jadi Bapak Saudara makan Allah, ikhwan akhwat fillah, yang mereka tuduhkan syirik kepada mereka dalam fatwa-fatwa mereka itu tidak terbukti pada kita. Kita nggak seperti itu. Nah, ini yang perlu kita garis bawahi. Jadi kami menghimbau, ya, kepada teman-teman, ya, jangan buru-buru fatwa. Fatwa itu haknya ulama. Begitu juga ikhwan salafi. Kalau emang kita beda, saling menghormati aja, bisa nggak? Ternyata emang mereka nggak mau. Di salah satu masjid di Bintaro, itu dibuat MOU, Pak. Ente silakan ngajar di sini, tapi jangan bahas bab bid'ah, ya. Mereka bilang, oh nggak bisa, ini memang kajian kami. Ya salam. Kita nggak bisa paksakan juga. Akhirnya, teman-teman kita di sana stop kajian teman-teman salafi. Lani kula asline seneng salaman, Kang. Cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup, kan terus dadi repot, Kang. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud iku nek ana santri nyucup to nderekne ora seneng. Masyhur udah zillatan litabe wa fitnatan lil maqdu. Kowe kadung ino nyucup aku nek ora iso nata ati dadi ujub. Ujub ku som. Makanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepakan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng marung. Tapi mboten marung, sering nak teng hadis, sering mlampah-mlampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang niku warung. Wis kandha santrine bapak jenenge Ustaz Ali, santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep-arep swarga lha arep-arep apa. Ya ben marung. Ben itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Jadi kula nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet tu tak baro. Bagi abe alim ra alim, bagi abe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai ngene. Ora usah komentar ini hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat mergo duwe tabungan iku mesti ora duwe tabungan. Kowe kiai sing salam templek akeh iku ora ono sing salam templek. Mbok wis barno wis. Sanggepe wa rahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae.
Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Yo lali ora kena hisab. Coba sing nagih kowe tenanan. Lah aku tutu ora sahur. Lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya dadi kula suwun wis pokoke urip sing gampang nggih, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali ke susah, ora ge gampang donya malah fakot asbaha sakhiton ala Allah. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Mulai saat ini kula suwun, soalnya nanti urus seneng ngopi ya ngopi. Nah, saya menghindari bojo, menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Karena menghindari konflik itu ibadah ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama sing itu jenenge hindari tanggung jawab. Mas yo kowe ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mirip sangka bojo wae bojo kan hindari tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab adekne di dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di dhuwit ngono kok. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Ane kula seneng nek ana apa-apa esuk-esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk kok ngopi lho, Lek, gak digawe bojo." Digawe Gus, tapi oleh nyukur bar. Kula sedang beda wong awak-awak. Nak ning warung gak, Gus. Pembeli adalah raja. Sopan. Aku pola akal ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Wal makna ute maknane ngene. Man desapane wong hazina iku susah sapa men. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti faqat ghadiba. Moko teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wahi ngatasi. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Li annahu qur'an sak temne man iku lam yardo berarti rarido sapa man biqada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasfir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan papa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, ya. Butuhe napa? Happy, lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Engko sak ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Wis sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Lan kula seneng guyon niku ya tak ilmuon. Jane kula nggih ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu to. Saya nakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukuran satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man bi qada ilah lan qadae Allah. Walam yasfiran berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bi qadarihi kelawan qadare Allah. Kabeh wis kepasten Allah. Li ana kulama korona sak temene sakabehane perkara waku akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mengko tema kabeh bi qada ilah iku kabeh kelan qadae Allah wa qadarihi lan qadare Allah. Mane dawuhe pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiyare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfuz. Likai la tafrahu bima atakum.
Tapi sing melarat, sing ditakdir melarat, uripe dikai wong, uripe bodho, ilmu yang ngenteni diwarai, ben ora putus asa alama fataku. Dan pokoknya tujuannya Allah lihat, napa sebuti inna dzalika fi kitab, inna dzalika 'ala Allahi yas. Likai la tasau alama fatakum wa la tafrahu bima atakum. Jadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dewata ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Wis malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi coba kula ku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale ngono ae. Kena aku pengen GR Gus Ba iku statusé khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya untuk dunia terbalik mau khodime alim makhdume. Lah iku sing perkara kasus sih. Sok khodime alim makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Dadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun nek sampean ra usah anut wong sing berlebihan, nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Jadi ku ilaman atawa biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga piye wong muk trimo dikei, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, iku wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila tasau alama fatakum sing bodho sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe sing mulya wala tafrahu bima atakum ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah ndamel napa kodok. Mulane rata-rata tiyang-tiyang alim sing alim alamah nguripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang. Cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot kan. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud iku nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur dhewe. Zillatan litabe wa fitnatan lil maqdu. Kowe kadung ino nyucup aku nek ora iso nata ati dadi ujub. Ujub ku som. Makanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepakan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Nggih salaman itu sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujub mergo GR dide. Makanya Abdul bin Mas'ud itu nata ati nek ana santri derekno dekne ruhu kowe miriyo. Kalau sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan begi jiwono nggih piyambakan nggih sering, kang pati nggih biasa piyambakan. Kulo nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng sarang di supir penderek, ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis ya biasa mau. Tujuannya tadi, kalau enggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terserah di duit, lunga ngebis, gak pernah punya mobil, gak pernah punya uang. Nanti tentang sunatullah, nak wong alim mulya dunya akhir. Tapi nak kue terlalu mulya ning dunya, nanti menjadi bahaya. Bisa ujub, itu menuso hati molak malik. Mana Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa ato. Nah sing dinut nak potensi dadi ujub. Taruh saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Bagus, wis muninggih tenan Ruhin muninggih. Ternyata ibu bojone lara utawa anake lara. Bojo itu penting sekali.
Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misalnya. Dan itu penting. Misalnya satu hiburannya sih itu. Nah. Ternyata bengi itu Ruhin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra ngurmati. Dikongkon muni yo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujug nganggep kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor 1 ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk-esuk Gus ngapunten nih. Bolak balik Ruhin bodoh niku lho, mangsa ora tau bolak balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apa-apa, aku ya ora ngrasa dilanggar, ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaduri ora penting. Ruhin ngurusi keluarga nih penting. Ya sudah selesai, nggak ada apa. Nah, itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti tentang sunnatullah wong alim iku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek ge sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Wis pokoke tahu kabeh tak lakon. Ini mau pokoknya latih ya, aja sampai umat Nabi ini jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Ibu ono sitok bariku disumpah ya Allah. Ya ono sing gaya ngono. Iku yo halal nggih. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah ya apa sih? Lah itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten. Ya, semua syurah kerso salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kerso salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar di kursi yang tinggi. Karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa. Kita sama, setara. Itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting sampai muridnya itu dia mau bergora nuruti padahal muridnya di urusan yang lebih penting misalnya mau buhin bujune loro di nunggoni gara-gara wedi terkenal aku nak ra dituruti ngamuk akhirnya ruhin maksa baturi kula dengan skala resiko bujune lantar. Padahal sedurungnya terlantar kata bapak arah tuh. Nah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya aja sampai zillatan ditabe wa fitnatan lil maqbul. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek.